Aya teh aya. Lagi dengerin, lagi dengerin. Angkot putih. Iya, di banyak marga Tolongan, marga jalan bertobat pada Bambang Kemala Belanda, Bambang Kemala Belanda. Wah, menes ini wah. Malam ini kayaknya yang hasilan beres tuh. Ada seorang laki-laki jalan sendiri kemana kok? Kebetulan jalan ini kayaknya ini orang baca berduit. Iya, kalau kata dia ada satria ewekan baik. Kelihatan yang dibawa, kelihatan yang dibohong-bohong loh. Iya. Kalau ada satria ewekan baik. Apa? Ada satria ewekan baik kata gitu. Oh, jadi ada ya dewe kayak itu. Iya, ewekan baik. Buta. Jangan coba-coba ganggu kaula, jangan coba-coba mempersulit perjalanan kaula yang niat baik dan tujuan yang benar. Terus terang mau apa sampean ini? Wah, ngomongnya aku menurut terang begini aja. Lewat kiri bunyinya nggak kiri loh. Lewat kanan juga bunyinya nggak kanan. Di bawah aku jejak, di atas gua newak. Mati wati ulun. Boleh sampean mau ngomong apa juga. Kaulah sudah tekad pulang walaupun kaulah sampai berkorban nyawa. Karena apa? Aku ini bakal mencari orang tua kaulah, bakal ketemu bapak kaulah. Berarti kalau sampean ini mau niat jahat, niat yang gak baik, nah, kaulah tetap memaksakan. Emang gak dia ini mau kemana? Kaulah tujuan kaulah bakal bertemu pada orang tua laki-laki kaulah. Udah tahu negaranya? Kalau untuk negara aku belum tahu, hanya baru kabarnya aja. Udah tahu lupa orang tua sampean? Rupa juga aku belum tahu, tempat belum tahu, rupa juga belum pernah lihat. Wah, ini punya jadi buaya lu. Bisa jadi buaya. Jadi buaya. Buaya. Dasar setan, dasar denawa. Jadi tujuan sampean ini mau apa? Wah, pokoknya aku akan memaksa. Boleh itu bekalan yang ada di belakang kalau dikasih bisa selamat. Tapi kalau emang itu nggak dikasih, dipaksa direbut, sampean juga dibunuh sama aku. Oh, berarti ini namanya begal yang edak. Begal berarti kalau begini. Kaula dari pertapaan Andong Sekar, cucu dari Begawan Wilau, sudah punya izin, sudah benar-benar didoakan pada eyang kaula, pada orang tua kaula untuk berangkat berbakti kepada bapak kaula. Tapi kan negara belum tahu, kamu belum tahu. Bapak siapa kan belum berani ya. Gimana bisa padamu? Kamu nyari bapak ewean bae. Dewekan bae. Nyari bapak dewekan. Bener-bener kalau eda eda berarti bener mau mangsa kaula. Jujur, Babang Saman, Mamang Saman, sekalipun aku mati dibunuh pada ini denawa, tapi aku ikhlas. Karena apa? Aku bakal bertemu orang tua kaula. Buat paribasa, muja jangan ke gunung ya, nyembah jangan ke segala puja, tentunya itu bapak. Ini waktunya kaula perlu Anak mana ibu mana ya? Kalau ada aku jangan jangan Itu bungkusan dari aku bawa tawas. Aku bener-bener gak mau banget berantem lu. Gak mau berantem. Pengennya aku berdamai dikasih, wah aku bawa pong, aku bobok, aku masukin. Ngomong lu tahu kalau jadi bobong makan. Jadi sampean ini memaksa kaula? Wah pasti. Bener mau maksa aku lu. Ada sakit leher lu. Pokoknya dulu tenang, lewat kiri aku jaga kiri, lewat kanan aku jaga. Berarti ini memaksa ngajak ribut, memaksa ngajak keluar keringet. Baik, kaulah mau nanti mundur. Sebelum aku dikasih lewat, pasti dipaksa pada aku juga bakal melewat juga. Wah, pengen banget ini. Tuh. Jadi ada. Wah. Capek lu jalan. Sama? Masih ada? Oh gitu sama? Nafsu aku berantem sama. Orang Aisyah bener dulu. Dikira aku ringan, dia punya pukulan. Dikira aku dia nggak bisa silat loh. Wah, nyatanya aku pegang tangannya, ketak di kepala, kepok di pantat, kelebuk di perut. Wah, mulu-mulu dapat di bagian baju-bajunya. Mau banyak dapat. Lama-lama udah dapet nih. Demi ini dong. Hebat berarti ini dia zaman. Mana dia berani berani sendiri, dia berani belakang sendiri. Tapi aku uji kepintarannya, aku uji kekuatannya sawan. Soal silat dia hebat, aku kan ada. Tapi aku bukan tahu kekuatan dia punya badan. Ayo, aku malah berani. Aku pengen tahu dia punya kekuatan. Mau bagaimana cara sampean? Wah, aku udah, aku udah kuat. Makanya kalau udah nggak kuat udah. Kalau nggak kuat mas Saman juga nggak dipaksain. Itu kayak Bang Eda, kalau nggak kuat nggak bakal dipaksain. Wah, makanya aku hebat sampean. Aku anggap jempolan dah. Di pohon bersilat sedang bersilatan bela diri tak bian. Sekarang mau apa? Aku mau pengen tahu kekuatan kepintaran Nabi. Kalau emang nggak berani cuman, maka Saman, apa memang dia benar-benar buas dan benar bahasa kalau ngasih belakang? Kira-kira aku mau tanya sama Saman aja dah. Kalau nanya tukang gendang mau Bang Pulung bahaya. Kira-kira Saman kalau dikasih belakang bagaimana nih? Oh, Nedi juga sama. Ayo cepatnya jangan nyuruh Saman. Mak dia tu jalan-jalan udah gimana mau ganti dah. Kena sama dalam setano dia Saman. Dengerin, kalau memang sampean luas, pasrah depannya. Wah, pengen depannya jalan. Jadi dia nggak mau di belakang, mau di depan. Gak ada milih juga belum ada zamannya. Ayo. Kalau emang mau dipukul kekuatan sampean, ilmu sampean, aku pengen tahu. Abang-bangku malah berantem karena rasa ditantang dan benar rasa takut dianggap tidak berani. Bang-bangku malah merasa bingung juga karena rasa takut dan khawatir. Jangan coba bang-bang malah berantem. Begitu rasa bahwa tujuannya bang-bangku malah. Ayo, Kak. Karena aku ditantang ya terpaksa aku pukul. Ayo ini mulu. Tahan pemukul kaula Satria Pertapaan Andong Sekar memuji diri sampean. Ayo mulu. Bagaimana rasa sampean? Ngajakin. Kagak sakit kata sama. Ayo. Ayo. Yo. Belakangnya kali. Tahan kaula bakal baca doa-doa. Iya silakan baca doa dulu. Zaman. Sebab kalau kaula nggak membaca doa belum tentu kekuatan aku kuat. Belum tentu aku bisa nalukin ini sedenawa saman. Ayo mulu jangan banyak bicara. Baik saman. Tadi dia ngasih depan, sekarang dia ngasih belakang. Aku pasti aku pukul saman. Ayo mulu. Pasti dipukul pada saat. Ampura kaula Rama. Ih, anak mah nggak salah bener. Luhung, beda emang lawan akang muda sama ya. Iya. Emang Wah. beda. Umur mah kalau udah tua ngapa-ngapain dia udah capek. Oh gitu Lung ya. Faktor usia kali Lung ya. Ampura kaula Rama. Enggak, anak mah nggak salah. Nggak salah itu mah. Cucu mah nggak salah, emang yang hati-hatinya yang kurang ajar belum. Mengkongnya biar ada. Lah iya udah rupa bagus seorang pendeta pakai baju bagus malah jadi setan. Ya begitu juga Lung, ini ibarat sekolah sama cucu aku diuji. Udah lulus. Ngasih ujian termasuk lulus cakep anak bambangku malah berat. Berarti udah nggak kaleng-kaleng tuh udah. Ampura kaula, iya udah gak usah pakai minta-minta maaf. Yang salah kan Rama, kan buat paribasa salah mah nggak tua nggak muda, nggak muda nggak tua ibu ya. Ini waktunya berarti ama yang salah. Jadi kaula jung dapat mudah-mudahan bisa bertemu pada orang tua sampean biar diakuin pada orang. Ampura sekali lagi kaula Rama ya. Ih, dapat cakep, dapat. Jung, sambil diawasi nanti pada Rama dan selalu dipantau juga. Karena anak yang ninggalin Rama yang bakal lulus dalam ujiannya. Nah inilah Bambangku malah berdatang melanjutkan langsung mencari di mana negara ini merasa Pendawa dan tentunya di mana rupa orang tua laki-laki. Hadirin yang kami hormati, ampura hanya itu bisa saya. Tentunya nanti dilanjutkan dengan cucu saya yaitu Ki Sentan Wijaya yang insya Allah lebih maju, lebih meningkat, lebih sukses Tunajaya 3. Hidup Tunajaya 3. Maju. Sentana Wijaya. Secara Yang tujuannya mencari orang tua, yang kepengen tahu asal usul warga dari mana asalnya itu Bang Kumala Durga. Yang kita ceritakan Bang Kumala Brata Gunung Ki Abu hutan disusuk mencari orang tua yang sebatas kenal nama belum kenal rupa. Durga. Nah, inilah kita ceritakan Adanya di negara Astina itu Sidorna lantaran Kurawa yang memang sedang berkumpul. Asa kaget orang-orang Kurawa melihat ada seorang satria yang rasanya bingung masuk ke alun-alun Astina yaitu Bang Kumala Brata salah masuk negara. Bukan negara Indraprasta yang dituju, tapi negara Kurawa, tepatnya di negara Astina. Nah, inilah kita ceritakan Kumala Brata yang kesasar di negara Astina. Bocah-bocah warga, asa bener apa ini negara Indraprasta yang tadi diceritakan pada yang Kaula yaitu yang Begawan Wilau? Rasanya emang ini kayaknya negara Indraprasta. Coba lihat pangwangunan. Bahkan aku tanya di mana ada yang datang menghampiri aku, apakah benar ini negara Indraprasta? Asa kaget Ramagora Sidorna ada satria bagus masuk negara ini. Coba itu tolong bilangin Sengkuning Citra Yuda Citra Sidur Sasana. Coba kemarin. Majapahit negeri resmi, Majapahit negeri resmi, tempat para pratina, tempat nama, tempat nama. Presidorna sopan santunnya mah. Mulik semi sekali. Siapa ini rapat presiden? Gedok dolonan, gedok dolonan, gedok dolonan. Senayan, Bandung, Asia Afrika. Bandung, Asia Afrika. Salajeng mah merdeka, merdeka, sanes rumaya. Merdeka, sanes rumaya, ngajung rumah, ngajung sakabeh bangsa. Saya abdi di jalan tangan oleh Siapa ini lama guru presiden? Dadok dalacin, dadok dalacin, dadok dalacin. Saya abdi ngarecangan kana iwan ngaulah di sampira. Saya abdi ngarecangan.